Ayam kukus jahe, ini dia punya daging ayam lembut, dia punya kuah juga sonde bau amis, dan yang pastinya dia punya aroma jahe mantap. Mari kita buat. Untuk daging ayam di sini beta pakai bagian paha biar tetap lembut dan juicy. Lanjut katong iris tipis jahe, cabai merah besar dan batang bawang. Sebelum kukus campur daging dengan saus tiram, kecap asin, minyak wijen. Kasih tambah juga kaldu jamur, lada putih dan gula. Kemudian katong tabur batang bawang dan irisan jahe dalam wadah. Lalu kasih masuk daging ayam yang sudah katong marinasi terlebih dahulu. Kukus daging ayam kurang lebih 30 menit. Buat basong yang suka kumpul-kumpul dengan keluarga atau teman, ayam kukus jahe bisa jadi salah satu referensi menu. Selamat mencoba.